Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar diyan tinnan hóbor loi aiccí bái, iín ólla onorálla buli kessú immigration operation solai de endilla kessú hóbor. Yar baade ar kessú hóbor óilde sul haçar duan kúille fán goríyore bútore ham halawa gorédde endilla badicta maiyafuain ókkol aníyore endilla kessú hóbor asé. Aijja Malaysiar mazé beci viral óiye. Aijja tarík óilde 27 tarík May 2025, din óilde Mongolbar. Te foila cúrur ziyán hóbor asé, onorá fotót dekódde Malaysiar Kelantanor Kota Baru hodúa, Kota Baruttú publish óiye de hóbor. Zibá Jabatan Immigration Malaysia Negeri Kelantan asé, Kelantanor Immigration Departmentor torfóttu goto haliya binna 11 wattu dóra dóriyoré endilla uggúa operation solaiye hokkán zagar mazé zaiyóre, ziín niki badicta manúic ókkole ham goré de endilla zaga ókkolor mazé zaiyóre. Toi zibá niki Pengarah Immigration Negeri Kelantan asé, nam óilde Muhammad Yusuf Khan Muhammad Hasan hoiyóre, Kelantanor immigrationor boro eriya. Tañí torfóttu hoódde ítara operation solai bóle beca beci badicta manúic ókkolore sek goijjé hokkán zagar mazé zaiyóre. Zaiyóre endilla document sára luwat faiyé de endilla 11 wá hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé, ze tarár boyos 25 bosórottú dóra dóri 54 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade ar ítara ziín niki operation solai de asé, iín endilla hokkán zagar mazé zai solai de, ziín niki zaga hoidde asé yá, eçé kessú building ógera maincé gór duar banai de endilla zagat. Yar baade ar kessú school, madrasar endilla project banai de endilla zagar mazé, buijjó niya? Yar baade aró dhoilla borilla zaga ókkolor mazé zaiyóre fara fara manúic ókkole ham goré de endilla zagat hoité bout zagar mazé zaiyóre solaiye en hoiyóre leikké, lamba gorí leikké de asé. Te asan zubanor mazé hoitó sailé, mani besek goilleyó 15 zonore ítara giraftar goijjé de, buijjó né? Yar baade endilla ar ekkán hóbor bái, iín ól, yián beci óile beci viral óiye aziya dinor mazé, Malaysia decor mazé. Toi kiyólla viral óiye de hoódde hoilé, zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé, Kuala Lumpur Immigrationor torfóttu bóle, endilla diyan hañsé hañsé zaga duandarar mazé zaiyóre operation solaiye. Zaga óilde ziyán niki Kucai Lama, yar baade ar ziyán niki Bandar Sri Petaling hoiyóre asé Kuala Lumpuror mazé, yíanor mazé eriya. Te solodde May macor 26 tarikor din. Te ze zagagínor mazé operation solaibálla giyé de, aijja time 1:15 baze de, tónor mazé ítara operation solaibálla giyé. Te endilla total goni goni 38 wá hañsé hañsé Malaysiar immigrationor officer ókkol miliyóre giyé Putrajayar immigration department zibá asé, tóu dol óiyoré. Te ítara zibá niki operation solaiye hoódde asé, íbar mazé bóle total 59 wá hañsé hañsé manúic ókkolore ítara sek goijjé. Ziínor mazé endilla tinnúa morotfua, 45 wá endilla maiyafua. Buijjó niya? Ziín niki badicta eriya. Toi ziínor mazé 11 wá hañsé hañsé Malaysiar decitta yó asé. Te ítarare total sek gorí baade tinnúa morotfua, 45 wá ziín niki maiyafuain asé, badicta, Vietnamor asé, Indonesiar asé, Bangladecor asé, Laosor asé, ze tarár boyos óilde 23 bosórottú dóra dóriyoré 35 bosóror dormiyanor mazé ítarare giraftar goijjé. Buijjó né? Ar tinnúa Malaysiar decitta accíl. Ehón eçé osol hotá aiyér de, ítara ze duan ínor mazé eçé operation solaibálla giyé de asé, duan ín asolor mazé Malaysiar mazé ziín niki salonor duan asé, salon hoilé saiyó bar bakka de salon hoiba. Ó sul tul haçe de, maiyafuain de húnu sul haçe de duan asé. Buijjó niya? Maiyafuain de sul haçe de duan ziín niki asé de asé, endilla sul haçar duanor nam diyóre bútore ham halawa goré de. Ya halawa hoilé onoráre dóri húnu huá no foré, dema kola buzóiye buzí felaiyó. Buijjó niya? Te endilla ín mani hókumotor hañsé bout complain ókkol giyé de asé dhoilla borilla. Te zaiyóre ítara operation solai de eriya. Te yar baade eçé aró lamba gorí leikké de asé, ítara mani sul haçar duanor nam diyóre baade muk dúwe dúwa maincóre sabon tabon di special mugore zol zolla goré dúwa, berujja goré dúwa mugore endilla ín dhoilla borilla eriya endilla duanor nam diyóre eçé ki ki ham goré de ar customer ókkol hondilla gorí óre tuade eçé zaibolla, dam hó thiañ lo de, keén keén goré de, no goré de, buijjó né? Aza faza detail or sáte, tofsil or sáte hoiyé de asé, ín hon aidun hobolla no sair. Eçé kessú manúic asé de, ítara moza gorí gorí óre fúne endilla dhoilla borilla hóbor ókkol óile. Te hér bái, enol hóbor ín beci viral óiye lomborot, ar dui lomboror mazé Allaye añárar koum ziín asé de asé, ínore endilla ham ínottu basai rakók, añí hámica dua gorí, hás gorí dahái no za añárar koum aksoriyot añárar dhakor dec ziyán niki asé de asé, yíanor maiyafuain óite, morotfuain óite, endilla aza faza ham ókkol ín goré de eçé Malaysiar mazé beci dóra morotfuain, maiyafuain. Te Allaye añárar koumore yíanottú basai raikké, buijjó né? Toi mumikká tún hefazot táibolla Allattú dua goríba. Toi yar baade endilla aró ekkán hóbor, onorá dekódde fotór mazé, yían óilde Malaysiar ziyán niki negeri Kedah asé, Kedah mazé ziyán daira Kuala Muda asé dua, Kuala Mudar mazé soledde May macor 25 tarikor din bodda uggúa operation solaiye hoddin la zana giyé. Toi ítara dake dake hoyek zagar mazé giyé dé asé. Te onora ziyán foto dekódde asé, e zaga yíanor mazé zaiyóre ítara 15 maincóre sek goijjé bóle, 15 zonore sek gorí baade document sára, kessú sára luwat faiyé dé, kosong kosong yáto zero zero, endilla 11 maincóre giraftar goijjé, ziínor mazé kom ar ar gín asé, Bangladecítte asé. Te acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum.